Every day a same fucking ting. Mi tired a yuh, man. And mi a pack up mi tings dem and come out a yuh place and avoid yuh. So yuh nuh pack up yuh tings dem and gwaan, my girl? Yeah, mi a go go bout mi business. Yeah. Yuh know mi nuh like yuh. Yuh know mi a come out yah so. So yuh nuh go long weh yuh a go. Right now a road mi a go link all one a my dawg dem fi yuh. Right now, all a dem bumboclaat gyal dem nuh even know mi name. Bun mi fi likkle pussy one, bwoy. A yuh? Mi, yuh. Yuh forget di ting. Mi. Yeah, man, man tell mi seh a man inna white shirt, man, a collect di ting, man. Well, if yuh seh a mi, den a mi, man. Yeah, come, cyaan do it a risk. Alright, yeah. Bumboclaat! Come like a mi lucky day dis. Right now, a mi a only man mi see inna white cloth, nah trust still, so mi gone. Yes, baby, I like that. See how long yuh mek mi deh so away. See, yuh seh no, if mi did fi collect all dat ting, yuh mek mi waste out all di whole a time. But yuh should know long put this still, she didn't even know. Yuh see mi? Yuh seh fi look pon mi neck. Come to mi. So, babe, so if yuh put di hickey pon mi neck, yuh know seh a whole heap a woman never do it. Yuh come like a beat down woman. Oh, kill a one woman and kill mi. Cyaan do dat, babes. Babes, sun crawl back, yuh see it? What kind a time yuh a talk? We a go like yuh nuh get enough time. Babes, yuh nuh get enough time when mi a while ago. Yuh nuh just see mi a while ago. I'm tell yuh, babes, yuh just seh, I haffi mek one phone call, yuh see. Yuh know mi deh yah, yeah. Watch it, see all one text all a come in, babes. Yeah, mi a call yuh back on mi later. Yo, man, yuh ever go on like seh yuh put, yuh feel like seh yuh just seh yuh pussy tight, yuh feel like seh mi can get other girl. I want to my girl. Easy yourself. Oi, nuh bodda mek mi haffi regret seh mi fuck yuh. Yeah. Easy, man. Alright, mi a mek a call and call yuh back. Yo, man, wah a gwaan, dada? Yo. Yeah, yuh know dat mi deh deh so a wait, dawg, a nuh mi can see, man. So yuh nuh get di bag yet? Bredda, bout half an hour mi deh, dawg. A nuh mi cyaan see no form a black bike, no man inna no mask, nothing, bredda. Mi cyaan, mi nuh know, dawg. Mi nuh know. I wonder if it's a different man dem stay, yuh know. So, man tell mi seh let have bag, bad man. So weh yuh a seh, dem a seh, yo, him gi a man? So which man dat? A nuh mi a only man inna white yah so, dawg. Gonna start in the pan, dawg. Dawg, maybe it's a different man him gi, dawg. A must a different man him gi, bredda. Eh? Yo, killer, hold on, hold on, killer. Mi a show back it, dawg. Yeah. Yo, bad dawg, wah a gwaan? Yo! Wah a gwaan? Mi, yuh know, mi just chop off di ting, man. Man seh a nuh get di bag, no charges, so I pray. Yuh mean bwoy nuh get it? Only some man inna white shirt, bredda. Di man dat mi see pon di corner inna white shirt, yuh know, man. Feel like a some crafty dem bwoy yah a gwaan, yuh know, dawg. All di bwoy yah move kinda jiggy, yuh know, man. Look like him nuh know who, yuh know, dawg. Mi all a wonder, dawg. But yuh know some white shirt, man, yuh. Look at the bad man, look at now. Look at the daddy. Yo, a Rasta a gwaan, no charges. Wah yuh seh to mi? A di wrong man weh gi di ting, dawg. Why, yuh can kinda style him deh, dawg. Wah yuh seh? It's a short hair, bredda. So, my youth, unu haffi, dawg, unu haffi know unu a do, no, my youth. So, mi haffi go back go look fi da youth deh, yuh know, no, dawg. Don't come back a foot if yuh nuh get back yuh bag, yuh know, bad man. Yuh hear dat? Boom, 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 man. Yuh can't see dem bwoy come down inna sense, yuh know, dawg. Yo, yo. Johnny, dawg, tell dem bwoy, yuh know, sense inna di bag. Yo, right now, dem bwoy come like dem free dem phone. Hold on, Mister Walker. Hold on, hold on, hold on. You have to make the last payment. You have to make the last payment, Mister Walker. Yeah. Yeah, this is the last time. This is the last time. No, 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 Mister Walker, listen, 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 listen. That payment that you made, that was the first payment. You have to make sure you pay all in one before you can get your prize. Okay? Okay, fine, fine. That's right, that's right. Okay, okay. Oh, I'm gonna just pass you over to the manager. Okay? Okay, have a nice evening. All right? Just hold for me, please. Okay. Dawg, dawg, dawg. Time hot inna dawg. Yo, a so mi chop a friend dem a move, dawg. Yo, dawg. As y'all a talk bout dat, it coming like a everybody lucky day. Watch out, dawg. Mi show y'all one friend, dawg. Watch out, soldier tone, dawg. Yo, nuh worry yuhself, yuh know, dawg. A likkle more, mi go lick one bra fi ends, yuh know, dawg. Mi done see wah a gwaan, yuh know, dawg. So, watch out, dawg. A everybody lucky day. Yuh nuh see, dawg, all dustbin go a client, bredda. Mi general, yuh see a gwaan. Dawg, yuh nuh know seh mi just chop a client, yuh know, dawg. A lie. Bredda, she ain't even know, dawg. What a one dawg show mi a one free, bredda. She ain't even know mi sweet, dawg. A first time mi a try di dawg. Give mi formula inna mi G. Yeah, formula, dawg. Yeah, she ain't even know if yuh catch all di formula, dawg. Yuh sweet, bredda. Right, and mi put yuh money in van, dawg. Lie, yeah. Well, check off on everything, dawg. Tomorrow morning, I collect money, dawg. How much? Everything a dirt, man. Man, yuh seh di woman send 30,000 come right over there, dawg. And mi seh a chump change. Oh, right now, how much money woman a send come? 280,000 woman a plan to send come right now. Yuh see mi? And we done have di next man up on di line. So, Chef, yuh see mi? Yuh nuh good fi this one. Bad man, a even seh bad man a dine mi a put general right so with everybody. Everybody. I want you, dawg. I want you. Eh? Yo, not before time, yuh know, mi general. Yo, yuh haffi know dat, yuh know. Right, man, I see. Bredda, yuh see, just like when dem a deliver mail from di post office, dawg. A Simon Hill and a foot killer. Yes, wait, wait, pan scale, mi G. Bredda, right now, dawg. Watch him, dawg. Di G, dawg. Bredda, haffi elevate up di thing. Buy even two Mark X, bredda. Bra, every day, bredda. We a park up pan di nation, man. Yuh know, Falkland Nation, di thing dem, man. Straight, man. Bredda, dawg, a change even though, but different still, dawg. Mi waan do something, dawg. Mi nuh waan keep di money a foot, dawg. Mi nuh feel like mi waan even mek Cathy know or nothing, dawg. Dawg seh yuh know fi deal with it already, man. Just put it a one place and a buy one foreign, like, not even rat can smell it. Bredda, mi feel like mek a one somebody carry down a bank or mi go fling inna mi account, bredda. And a dat mi a go do, yuh know. Di G have di link, man, yuh know, just come pan di ends, man, and mek we know di full 100 wah go on. As mi seh, dawg, one a mi killer dem show mi chopper game, bredda. So mi done know every likkle thing weh fi do. Don't tell yuh, yuh know, we nuh even know dem formula deh, yuh know, 'cause yuh know di thing can strengthen di thing same way, bredda. Watch out, dawg. Watch out, dawg. This way mi a seh, dawg, mi a squeeze di fuck up, dawg. Watch out. Yuh just haffi go and bra fi di dawg. Nuh mek nobody do it, dawg. Dawg, I want to, man. Man, yuh look inna, dawg. General. Watch out, watch out, dawg. This way mi a seh, dawg. Nobody. I want to, man. Yuh know di thing come down, yuh know, fi seh 40, that's why 39. Alright. Dawg, 38, dawg. Yuh been tough, dawg. So yuh go, give mi something, Chef. From what dem hear seh yuh a mash up di place, yuh know, dawg. Black Wall Street, so we make money fast. Eh, Rasta? And anyone people hear we make it, so we press up di bang of phone, money a fi spend. God, I am money, yeah, yeah, yeah. Million, she a bring. Me fresh like di water, di Blue Mountain Spring. Eh? Mark X park and a 17 rims. No Benz drive out, no rock on fi di king. Mi nuh trust people, no well paranoid. Teaching coming up from my full parents. Chop mi a chop, so di money a fi spend. Repatriation money a fi spend. Living di chopper life, it mek mi feel nice. With an Hennessy, everything inna mi life. Fat sexy gyal a roll out and bike. Yo, watch out, dawg. Mi nah tune in. Watch out, dawg. So forward, dawg, 'cause mi have some business weh mi haffi deal with, dawg. Mi link with yuh, dawg. Yo, so yuh go so fast, bad man. So wah gwaan, dawg? Yuh know how they are, so how the vibes are. Bredda, watch out, mi have business fi deal with. Yuh know di rules, yuh know, mi G. So just do di 40, yuh see mi? Alright, watch out, mi give unu back already. Honestly. Big boss, when big boss talk, and big boss talk, yuh know di thing go. Alright. Yuh know di 9 yards, man. Let me know it go. Alright, killer. Big up yuhself, mi general. Good youth, yuh know. Look at chopper dawg, man. Yeah, we are from good youth, yuh know. Good youth. Yeah, yuh know, when G a show mi a place and chop a piece of food and I want yuh just like inna di account. I want see dat, bredda, man. Yeah, man, G a seh, ah, this dat piece of food. Yo, it's a blessing, yuh know, bredda. Right now, yuh see, mi just mek a chop all pon di line too, bredda. So when mi a go lash it up, mi just deal with di two a dem one. My turn is bingo now, yuh know. Yeah, mi nuh bingo, yuh know, mi G. Right now, it's a client mi waan catch, dawg. Oh, yeah, man. Yuh haffi just stay focused, mi G, 'cause I seh yuh go, yuh know. A real thing, man. A true, man, a from day, man, deh pon di line, yuh know, dawg, a chop di thing, yuh know. Yuh mean, man? Dawg, just go and hold it, man. Soon bingo, man, yuh see mi? Yeah, bingo, man, I want you, man. Just go and stay focused. Real thing, man. Yeah, man, I want you, man. Yeah, man, man, yuhself, man, yuh go too hard. Yuh gwaan like seh mi. Wah yuh mean, man, a go too hard, dawg? Yuh nuh chop already, bredda? Yuh mean, a bingo? I'm a general, so I mek yuh know seh if yuh just settle down, man. Easy, man. Yeah, man. All a we one place. Bingo too, dawg. Food chop, all a we nice. Yuh done know it, chop. Yes, sir. Mi waan ask one question though. As yuh come, bredda, look how mi all a sweat. It nuh really matter. Mi just waan ask yuh. So where yuh get di money from fi money get mi and tek mi out and whatever, treat mi? Just be honest. Wah yuh seh? Repeat yuhself. No, repeat yuhself. Mi nah hear dat. Mi seh, where did you get the money from fi do mi hair, tek mi out and treat mi and everything? Oh, so hold on. Mi ask yuh a question. Mi ask yuh one question now. No problem. Yuh did hear seh mi go rob nobody or mi go thief nothing? I never hear that. But mi just waan know. Yuh need fi know dat. Mi go pon a one work and mi get a piece a food and mi decide seh a go mek yuh day here and buy a piece a chicken and something. Look inna mi eye good. So, hold on, yuh never want mi do yuh hair? Or yuh never want mi carry yuh buy no chicken either? Yuh can pull out di hair and vomit out back yuh chicken or anything yuh want do, yuh know. It's not like that. Mi just nuh feel comfortable and safe right now. Like, what yuh mean by? Mi just feel insecure right now. Mi nuh know. Just one bad feelings. Yuh feel like mi a go mek nobody day nothing? It's not about nobody do mi nothing. Mi just want fi know yuh be safe. Alright? So what? That is just my problem. And yuh know when mi start come to yuh things, yuh know that mi start pree different. Yuh nuh waan sleep. Come, mek wi go sleep. No, just nuh waan sleep. Yeah, come on, man. Come. Come, wi a go sleep. Ready fi sleep? Come. Waan sleep?